Oke, pinasa matu hamon na boso. Mulai tema dia mau amang na tuan kami. Tidak orang yang alam nabi mengerade kami ya karena sebelum muda. Di mana tumuan nabi sebelum silai sabungan narong dibantu do nawal yang song-songoni nang liak ya anak pemuna. Di mana boso peparan dia pui raja sabungan tupu miswati raja. Buat dia mau amain nami ngapain ngabar ngapain ngabar adihamu Ora dewi ane baik rumah enak benar. ala adong do ison si batu paun nami gu ni rohanang pertudun nami amang nadua ido rohannya ba ya kaya nabur nami tumrade do mana mau di haroro nami Rade mah baik kamu na. malay tema diamu amang atong amang parkosin mangalak kama semajak nami tupo guni alaman damang dainang namion namar las niroha ima di pesta pertanyaan koparan dia pui raja silesa bunga turpuk soti raja atong bedamang ma butang panamonamoni diso mangarade hami yakana pasumuna diarina uli diarina nenggana takas masone do ini dua tinapul gunung bira bina itu gunung Sidorot takas matok kita marlas niroha hubu nawarolo bolu natu amang natu dua diso mangarade yakana pasumuna atong dipoguni alaman nasanga jalan martuon belga rohana ame manortor rapok kamu na tujuan ame tung nadong pe diamu amang inang naso mangarade di joloon mangido jala mangelek kami dang ngisi hami na jongjongan
yakayana komuna do jalo patangkas mon labo rabu subu-subuna mulai dahamu ami yakana napa sumunon binoto yakana yajar-yajar munai atau nuaing be ang padde nami asa siajur mula-mula siajur mula tempat persirangan naik perdomuan nyosa mula di rumah itu mula di rumah gurga mula di jolma markata mula di jolma mato martua aido doina marmula sama godang marujung sama tali dinanang manortor mahami asa bedang majolo godang mula-mula nami duduk na dua jong peda di sotung maya lakai sotung mai di kabau atong namangihu dohami iajar ni na dua nami namangihu ton na pinukan yopu sejolo-jolo tubui dinalan yang bersobang hami tuaput tamula jadi nabulun asa anggia mata tong iramoti hami salu pinopar niopui raja sulai sabungani nang dihami yakana posona atau ngomong pada nami benda mengjauh good dan sebab-sebab namin waing pe asalia dia kana unaringgan disalut hami nadong di pemuni alamanon beda mang majolo godang mangaliati asa mangaliat kami kaning godang malati nuaing pe dia muna itu nami ala dong doson kubatu pahami songup ni rohanami nak pertujuan nami ala takas do boto kami hinalu jamuna patu paun ulau sadarion ala sotung dipikir hamu amangina berhite sombang nami dang napatu duhon sinano kami upayan na upatawaha
alai ala takas do sangat dohamu amanginang kuidahami diulau sadarion suang-suangani nang ni padari dahamu hami yakaban naposumuna atong nuaing pe dinaing manortor hami dalam nami macalotang yang tuamu amanginang asang giat hipas-hipas hami yakana pusumunon jalan nengek ajari yang kadong nahumurang di hami yakana pusumunon. Jadi doroha dinaneng manortor kita tasabung donai sesai mate atau ngamang pat dinami dinalaw pasahat gu nirohana memang dia bala tikion marhiteo tortor nang sobanami baradok pun naduto nami di poguni alaman nasa nomor tuhun asa takas jebenda mang tulu saudulan ya bema Kibot. Apa ngarit karana? Iya.
Tak sumpah mana tinggal nak kena mana baru tu. Okey. Kalau tu mau tidak kena yang mana tu akan aku tahu. Pasal ni dan kamu selesai naik. Jadi dobe liling rapo kamu na duduk nami mangipasi alay marbabay rumah sila di partikian atong amang pati nami nung nasa silas ni rohanami kuda manday ng nomor sa nabi di bala tikion atong asasa masalu nih pasatong niya matu amata na martua di bata tuami garuk marsada-sada dapat song niro nistu tua saat musul masa tupang gabian nung naho pasata kami silas niro kami anggia mamar video nih saat kami selalu na tupang gabian pantong di ramotituan atau mangkat din nami bedang magodang hasatani los padurong magodang sitio nih Nami mulutuk sonot penabutan patupahita alannya ke situasi waktu las maroha mode saya kia mamamu pak mata de bata tujulan dari musik boy patu botol itu polisi no begitu